quvanç ve memnüniyetlik ile davet etmege ister edim. Keliñiz, olarnı gürdeli alğışlar ile qarşılayıq. Ateş oyun taqımı, maşşalla, maşşalla bizim balalarımızğa, bizim gençlerimizge, bizim oyuncılarımızğa ve kerçekten de büyükten büyük bayramnı bağışladılar. Çoq sağ oluñız! Ve, sayğılı dostlar, bu gençlernen, bu balaçıqlarnen öz vaqıtını ve küçüni ayamadan çalışqan insanlarnı bu sanağa, daa da doğrusı, ögge davet etmege ister edim, Zayde Karamanova ve Emir Üseinov. Maşşalla sizlerge! Alla sizden razı olsun, çoq sağ oluñız! Ve elbette ki, bu işniñ başında turğan, oyun sanatınıñ inkişafına büyükten-büyük issesini qoşqan, yüzlerce talebelerni terbiyelegen Midat Halilovnı davet etmege ister edim. Midat bey, buyurıñız. Selâm aleyküm, sayğılı ana-babalar, ürmetli bita-babalar, musafirler. Bir-eki teşekkürler bildirmek isteyim. Birinciden, ana-babalarğa, bizge qol tutqanıñız içün, yardım etkeniñiz içün ve bugünki kontsert tek siziñ yardımınen keçti. Çoq sağ oluñız. Balalarğa maşşalla, bugün birinci Büyük Onlar ansambliniñ birinci kontserti ve balalarğa maşşalla, tek ögge ve endi beraberlikte daa çoq-çoq kontsertler berecemiz. Sağ oluñız. İşte, sayğılı dostlar, şimdi ise keliñiz, beraberlikte Ateşniñ gimnini icra eteyik ve kene de bir qaç daqqa zevq alayıq. Qırımtatar yüreginde Yurtqa sevgi ateş kibi yana, Er areket yüreyişinde Dülber halqım sıcaq selâm saña, Qanatlı yaş yigitler, Bir quş kibi güzel qızlarımız, Alevlene sıcaq qalpler, Diñletemiz sesli sazlarımız. Haytarmalar ve boranlar Mirasımız ecdat ege qoydı Yañı nesil, ey balalar Er künüñiz bahtlı aydın olsun Yañı qartata tüneginde Er künüñiz bahtlı şanslı olsun Ümütlerde tek qırımlı Er kes olup göñlü tar bahtlı Hem ayatta hem oyunda Her bir işte birleştire ateş O küç verer o yaşata Gürleyerek coşqun keçe ateş O yürekler gururlı Birleştire o şiddetli ateş O milletin bir nişanı Parlaq yıldız o alevli ateş Ateş! Sıra-sıra turamız biz, Bağrımıza elimizni basıp, Sevgi kibi boy dostumız, Ürmet ve bugünki qalbi qalqıp, Her ırqaqnıñ amelidir. Ümüdimiz yigitlerge bağlı, Al quş kibi qızlarımız, Meftun ola dülberlikten olar. Er bir işte ateş, O küç bere, o yaşata, Ruh bere, coşqun ateş, O yürekler gururlı, Tezleştire o şiddetli ateş, O milletin bir nişanı, Parlaq yıldız o. Ateş oyun taqımı, çoq sağ oluñız, bugün bizge kerçekten de aqiqiy oyun bayramını bağışladıñız. Ösiñiz, inkişaf etiñiz ve qırımtatar halqına öz ustalığıñıznı kösterip, quvanç bağışlañız. Bugün ise kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız, sayğılı dostlar. Ve Arsen ağa bir şey aytmağa istey. Ve elbette eñ güzel albarıcımız, eñ güzel qızlarınıñ biri, alğışlar, sayğılı dostlar, Sevilâ Qartaqayeva! Sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Ve Zayde hanım da, Emir bey de bir şey aytmağa isteyler. Buyurıñız. Selâm aleyküm, ürmetli musafirler! Men de Midat ocamıznıñ sözlerine qoşulam ve özümden de bir-eki laf aytmağa isteyim. Men bu balalarnı keyfini bilem, tabiatlarını bilem. Aqlımda bar, nasıl balalarımız birinci derske keldiler, olarnıñ birinci adımlarını bilem, hatırlayım. Şimdiki ise baqıñız, nasıl bu bir vaqıt emin, eminsiz balalar, şimdiki ise nasıl coşqun oyuncılar oldılar. Ve bu tek başı, musafirler. Kelecekte, men eminim, bizim istidatlı balalarımız daa çoq muvafaqiyetler qazanmağa qazanacaqlar. Sağ oluñız. Selâm aleyküm, ürmetli ana-babalar, qartbabalar, emceler. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Bekleñiz, bekleñiz anda, Geliha. Bu balalarğa alğışlar. Bu balalarnıñ biri kontsertimiz yoq edi. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. İşte, ürmetli seyircilerimiz, em ana-babalarğa, em reberlerge, em sizge, ürmetli seyircilerimiz, teşekkürler. İşte, balaçıqlar sanada olğanda Bir sıra fotolarnı yapa bilemiz, balaçıqlar, siz ise sanada qalıñız. Ürmetli dostlar, kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız, eyiliklerde körüşkence!